nkhani yanga ya lero ndiye inu anzanga omwe musakukwatira kapena kukwatiwa mpaka lero kumangoti zunguliro gwiru kusakasaka pandi pamutu pakachilombo koyambisa dazi nkumatha sisi ena bere nkumagwa ngati ayamwisapo katatu wandiya sakupezeka nkumakalamba. So nkhanani pano ndikupaseni ulangizi komanso muphunzire kuchokera mukankhani akakobeba komwe kana ndichitikira ineyo. Ndili wachichepere tsiku lina ndinakhala ndi agogo anga ashehe Jannatu pasi pa mtengo wina, ndipo kenako ndinawafunsa funso nati kodi agogo chikondi ndi chani. Agogo anga sana ndiyankhe mwachangu, m'malo mwake anamwetulira ndandigwira pa mkono nkumayenda nane pafupi ndi famu yomwe inali ndi mitengo ya mango. Tinayenda pang'ono mu famu imeneyi agogo anayima nati, Dini uyende munda umenewu ndipo usankhe mango lomwe ukuliona kuti ndi best ndiye ubwere nalo. Komano dziwa ichi uzingopita chisogolo osabwerera kuzathyola lomwe walisiya kale kumbuyo. Siukuyenera kubwerera kumbuyo ayi. Ine ndili nzophweka ndipo ndinayamba kuyenda posachedwa ndinaona mango lokongola lili pyu la saizi yabwino ndinkafuna kuthyola, koma ndati nkutheka kusogoloku kuli labwino kuposa apapa. Kenako ndinapitirira nkumayenda patsogolo pang'ono ndinadzaona mango lina lalikulu kuposa lija ndinaliona poyambirira lija lowala bwino. Ndati ili ndiye mango ili. Komano mtima wanga umango ndinong'onezabe china chilichonse nati ngati mango ili lili loposa lija loyamba lija ndiye kuti kutsogoloku kuli mango kawawa ndiye ndebe. Ndinadusa mitengo yochuluka ndi chiyembekezero choti ndipeza mango loposa mango onse ndinkawapeza aja. Stepe ina iliyonse ndinkayenda pomapita kutsogolo is the more mango abwino ndinkawadusa aja ankasowa osazapezekanso. Ndinkayenda ndati nkutheka mango lokoma losalumala losaola lakupya lalikulu bwino lili kusogoloku. Kenako mwazizizi ndinangozizimukira ndamaliza munda onse eti sindinasankhe mango lina lililonse. Mtima unawawa chifukwa kumapeto kwakeko kunatsala mtengo umodzi wa mango onyala ena ola chabe. Ndinayang'ana m'manja mwanga nati kalanga ine mango abwino ashepi abwino ambina zake oyera bwino opanda ziphuphu onse ndawadusa kumbuyo uku ndilibe ndatsala nalo mango kupatula ola chabe monyowa. Ndinabwerera kwa agogo a Jannatu ndili obalalika opanda kanthu. Agogo anandiyang'ana nati mwana wanga chimene chocho ndiye chikondi umafunsa chija. Anthu ambiri amakhala ali bize kusakasaka mamuna kapena mkazi wapamwamba, ndipo pomwe ali bize kusaka okongola wa ndrama oonda wambina ophunzira wapa ntchito wapa bizinesi amakhala aluza kale munthu ofunikira kumbuyo kwawo kamba kuti anangomuona ndi kavuto kochepa koma thanso ndikukoza komwe koma nkusiya ati kufuna perfect one. Ndinangokhala chete ndi zomwe agogo anga ankandiuza. Phunziro ilili litandigwira mtima komabe mtima sindimaugwira iyayi, ndipo ndinafunsanso nati sono akati banja ndiye ndichanino. Anandigwiranso agogo ndikunditengera kumunda kwathu komwe tinadzala chimanga chokhwima bwino nati panono uyende mmunda uwu upeze chimanga chabwino, komano malamulo ake ndi omwe aja siukuloledwa kubwerera kumbuyo. Chomwe wachidusa kale basi wachidusa, komano ulendo unowo usayelekeze kubwerera popanda chimanga uthyolebe. Ndinayamba kuyenda mmundamo koma ulendo unowo ndinkayenda mokhala ndi chidwi. Posachedwa ndinaona chimanga chabwino chokhwima chinali chachikulu kwambiri, komano sindinakhutire nacho kwambiri. Kenako ndinayang'ana kusogolo kwake nati ndekha nkutheka atu kusogoloko kuli chimanga chabwino nkutheka ndithu. Koma kenako ndinazakumbukira zomwe zinandichitikira kuja ndinkasaka mango kuja, ndipo pompo ndinathyola chimanga chomwecho ndikubwerera kunayima agogo anga kuja. Agogo anachiyang'ana chimanga namwetulira nati Dini ilili ndiyeno banjalo. Taona Dini, mmoyo muno chikondi sichimangika kamba koyang'anayang'ana mosatha ukusakabe yemwe ali wabwino mpaka kalekale, koma chimamangika posankha wina wake nkumasinthana njira pang'ono ndi pang'ono. Anzanga pasunaende bwino tiye tiziyenda chonchi uko sukuyenera kupita tiye tiziyenda chonchi, chifukwa moyo uwu ndi uja omati uyo ndi wabwino ukakhala naye pang'ono nkuzaona winanso nkuzati uyuso ndi makina koma inu kunjaku ndiye kuli zinthu apa ndiye ndi machedwa pomwe ukutipo, koma uyu umakhala wakalawira enawo ndi m'manja mokudamo. Anthu nkumati inu ndi mamuna osakhazikika kapena ndinu hule mayi, pomwe inuyo mukusakasaka mango labwino kuponsa mango onse. Ankolo si onse omwe ali philiwiri kuti anapangiridwa inuyo basi, enawo ngacha
matchalosi mwina kunchalo nanu mayi si amuna onse omwe ali ndi ndalama ndiye kuti akufunikira inuyo. Amenewo nkutheka ndi achalite. Inu kamba kakuzipereka kwanu apezeka akuthandizani ndi mwana chabe nkukutayani pena paliponse ndi kusankhisa kwanuko. Chimwemwe kapena peace of mind mukuifunayo simapezeka kamba kosakasaka dziko lonse lapansi. Ndiye mulawidwa kapena kulawa angati azungu, amwenye, machina onsewo potayisa nthawi pawo pakhalatu pa inuyo. Chisangalalo chenicheni chimachokera mukakang'ono komweko mwasankhako mukatembenuze nkukhala kagolide kanu kamene koko omwe munasankhawo kaya mchidakwa. Ndi nkhondo yanu kulimbana ndi uchidakwawo mpaka pammawa azakhale mamuna wakukhosi kwanu. Ngati akumamveka kankozo choncho auzeni mayi afalida mukabereka mwana wanuyu mwaona wakukozerani muzizithirako mazawu lelewa. Muzindigwira apa musamagunde pamandipanga zina zake choncho masiku nkumatha nkumalenga chisangalalo chanu pamenepo. Inu midaliso sathamangira pafupi ndipo mumuli kalepo. Achina Sulaimana achina Shasha kwatilani olopatavuta bwanji simuzapeza mkazi okhala nambala 1 ku dziko lonse lino. Uyu kugwira kumusiya, uyu kugwira nkuntaya. Dziwana nthufe tikuwerenga pamapeto pake akazi omwe ali abwino mukuwafunawo sazakulolani kamba kuti mbiri yanu izakhala itayipiratu pena paliponse. Muzapezeka khomo lina lililonse loti mukwatilero akukuuzani kuti mukatengekaye kalata ya ku polisi ngati umboni oti ameneyoyo ndiye munkwatiradi. Apo mubwere nda mfumu ngati mboni kuti simuzamusiya kuli kukayikitsa. Anthu ambiri lero ali bize kusaka perfection partner wapamwamba. Ena mwati mumafuna mamuna wa galimoto chonsecho bambo anu olohwili bala sana gulepo. Muli bize kupanga focus za ena omwe angabwere kupitirira pawo. Pakutha kwa nthawi mumakhala mukuluza omwe akanakhazikika pa inuyo muchoonadi. Ndikumalira za heartbreak kuyiwala kuti munachita kuthamangira amene osanali perfection yanu. Chikondi sikusakasaka wina wake wa zonse mommo. Banja silosaka munthu namba 1 dziko lonse. Pakutha pa nthawi tsitsi ndilo likungotha pa mutulo kukula musakudziwa kabyute kaja ndi ako kakuthako. Muli mchimbina koma banja osapeza nkumanamiza anthu kuti inetu za mabanjazi atasi zimandipanga. Mutasaka ma perfection anuwo mwakanika. Mtengeni mkazi pena paliponsepo, nsambiseni nchapeni, nthileni perfume nokha. Muzazipangira perfect partner wa moyo wanu. Anzanu aja asakukwatiraja tawakodoleni powapanga tagi mu comment box uthenga undi wawo. Ndipo anthu omwe muli ku Blantyre ndi madera ozungulira kumene koko kuli Jay's Electrical Masters omwe amakonza makuka, ma iron, ma fan, ma kettle, ma microwave, ma blower, ma rice cooker, ma pressure cooker, ma popcorn machine nditi zinthu tina tambiri ta nyumbamu pa mitengo yazi. Iwowo amaenda dera lina lililonse around Blantyre komwe muli ndi vutoko. A Jay's Electrical Masters amapanganso wiring ya nyumba yanu mwa makono, ma fault finding, ma maintenances, kugulisa zipangizo za magesi, kuphunzitsa anthu omwe angakonde kuphunziraso zimene zizindatchulapazi ndi zina zambiri. Ayimbireni amene wawa pa 0897 65 8 awiri 40 kapena 09853 48540. Musayiwale chaka chino chisakutheleni musanakwatire. Nanga cha mtundu wanje mwati simunapeze perfect match wanu nkumachita zibwezi to? Kodi nanga ngati zibwezizo sima perfect match anu appetite mumayitenga kuti poti ndiye ndinu namba 1 so zilakolako mbwe. Ndine Dini Studios nathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.